Ima, nangna nacha aikoibu wahana makhong sombibagi haugatjarapane upal oina. Haugatjaraiba upal aikoibu mapung marei pharamdai. Ima, nangna upal aikoibu wahana ikhong sombibagi mahai charamdai. Upal aikoibu nungsi haida uyanba mahakna ikhongda yanthakpire. Khangbidrabasu uyanba mahakna upal aikoigi chaina. Ima, nangdi khangliko phangliko nacha aikoigi chaina. Ima, nanggi thamoida wahai amatadi haiba ngamjada chaina phangna sinthariba. Ima, nanggi milupira ubidrabasu uyanba mahakna nacha aikoinadi uye khange. Ima nahaki awabado uyanba mahakna nacha aikoibu ikhongda yanthatpiramlabasu. Ima, nangna amuk nacha aikoibu ikhong sombiyuko. Napoleon na hairamba afaba ima piu Prithvi pumba joy tauge hairamba wahaido asuk phakhrabi ima nangbu nacha aikoina famjarabada kari amuk warupine aikoina. Nacha aikoina upal urep phapakan ima nangbu di chingkhatlamge malem sinba thongna ima nangi mingchat purake Helen masunglangi Troy leibak tumkhibagum. Ima, nanggi damakte thoglakpa yeknaba khudingmak thawna handa akiba leita mayoknaramge ko ima. Nanggi laihangdagi singkiba anangba irik singna punshi singkai